Buddhādido mahātejo dhammacando rasāharo, saṅghadhārakano seṭṭho amhe rakkhantu bhayato. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Etena saccavajjena buddho piyabuddharūpampi mahātejaṃ mahānubhāvaṃ bhavatu yāva sāsanaṃ. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dānapāramīsampanno dānaupapāramīsampanno dānaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā sīlapāramīsampanno sīlaupapāramīsampanno sīlaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā nekkhammapāramīsampanno nekkhammaupapāramīsampanno nekkhammaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā paññāpāramīsampanno paññāupapāramīsampanno paññāparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā viriyapāramīsampanno viriyaupapāramīsampanno viriyaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā khantipāramīsampanno khantiupapāramīsampanno khantiparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā saccapāramīsampanno saccaupapāramīsampanno saccaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā adhiṭṭhānapāramīsampanno adhiṭṭhānaupapāramīsampanno adhiṭṭhānaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā mettāpāramīsampanno mettāupapāramīsampanno mettāparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā upekkhāpāramīsampanno upekkhāupapāramīsampanno upekkhāparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dasapāramīsampanno dasaupapāramīsampanno dasaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā samatiṃsapāramīsampanno samatiṃsaupapāramīsampanno samatiṃsaparamatthapāramīsampanno.